Dari Mak Gus, sato Pak Dari, sarombongan Mak Bai, sado duduak jo Bang Rudi, kanti juo lah pigi baliak jo lagu niko, cuma kato bajawek gayuang basambuik, jalehnyo di ati andak jaleh yo. Den telepon ari tu antah barangkali den telepon sampai kini alun juo bangkik deh. Usah Uda Aguah banyak alasan. Oi alah rugi apak rinai bakato. Kabara batara aguah ka balingkongan. Lenggang nan inyak di mato juo. Kabara bana, oi ka balingkongan. Lenggang nan inyak di mato juo. Lontong sate, lontong sate, lontong sate. Dari Bang Ipah, sarato Om Zul, sarombongan, cuma saketek pasan ka Bang Ipah Aguah. Iyo tu Mak Aguah, yo. Anan Bang Ipah lah boneh katan ndak bakarambia sajo. Mak Aguah nan bermasalah jo Pidik, manga WA Bang Ipah nan dibloknyo. Ndak ado diblok, oi. Singkik ajo dari Mak Aguah, danga di Bang Ipah. Ahai. Kalau jo anak dendang ko bagus, itu biaso sajo model tu tu nyo, yo. Awak chat nyo ari Senin pagi, ari Sabtu sajo baru dibaleh je, baru dibaco je. Baliak rancak awak di kamera Bang Juna. Dari Nyiak Limo Limo bagi belum, samo sajo panyakiknyo tu nyo Mak Aguah, sarato Matari. Kalau di Nyiak Limo Limo, awak chat jam 10 pagi, jam 3 subuah isuak, jam 10 malam, jam 3 pagi baru dibaleh je. Kalau kito umpamokan rumah Matari Mak Aguah, baitu lo Nyiak Limo Limo, anak dendang ko samo jo Bluetooth. Dakek awak nyo nyambuang, kalau lah jarak ajo dari awak, ajo mancari sambungan lain lo tu. Hotspot yang lain dituju je. Duo baradiak tadi ko samo sajo, samo bodak kotai kaduonyo. Di mano indak abak den tabedo, dalam baiyo Uda Aguah indak pulo. Di mano indak oi den tabedo, dalam baiyo bai indak pulo. Lontong sate, lontong sate, sate, sate lontong. Lontong sate, lontong sate lontong. Jan mangarengkang juo lai, Diak, pasan dari Mak Aguah, masuakan nomor WA adiak ka HP Mak Aguah ko, kok den chat sakali lai indak juo babaleh, ati ndak dapek aka di den tu lai. Dari Mak Aguah, lanjut. Jan sampai Uda Aguah blokir pulo. Jikonyo indak, indak, indak kan balah. Bedo tasirak ka tampak juo. Jikonyo indak, Aguah indak kan balah. Bedo tasirak ka tampak juo. Lontong sate, pempek lontong sate, sate, sate lontong. Lontong sate, ya lontong sate, lontong. Banyak rancak lagi pian guna, eh. Dari Bang Matari kato Pini sanak bulek. Pini, tadi nampak dak di Pini, akak yang duduak dakek Yaris itam jago? Lai nomor Pini bapambayan jo akak itu. Asanyo lai bajadi jo Da Aguah, bapakoyan di kaya iyo. Di mano indak awak karusuah, oi nan dek pamenan Da Aguah banyak pulo. Di mano indak, indak awak karusuah, oi nan dek pamenan Da Ciek baru. Dari Mak Gua sarato Paman Tari sarombongan Opini, jan dikecekan pamenan Mak Gua banyak, tadanga di balakang dek beko, ado luah, ado lalok. Pasan dari Mak Gua. Kalau Mak Gua tu memang iyo model tu, tu bini. Pasan dari Paman Tari, kalau dikecekan pamenannyo banyak, iyo, iyo berang tu. Tapi keceklah Mak Gua ka baruak, sanang ti tu, yo. Jikok nak nio. Iyo, kalau model iko pasan Mantari ko, Bos, iyo lah baruak Mantari ko. Bisuak ndak ka den bawo Mantari ka pagubuah lai. Pasan dari Mak Gua tadi. Jikok nak nio dikatoan pamenan banyak, oi, seyo tapi ang nyo jan lupo pulo. Jikok nyo indak rasaki awak, alah ditolong bawatiak basamo. Jikok nyo indak rasaki awak, alah ditolong basamo. Lontong sate, lontong sate, sate, sate lontong. Lontong sate, lontong sate, lontong. Aden jo heran den jo si Pini ko. Bantuak ndak pernah den agiah sio tabiang, tiok basobok den agiah sio tabiang, tiok basobok den agiah taruih. Itu sajo babaco, yo. Batua, Inyiak Inggi. Ndak nampak di balakang pipi den, Nyiak. Di muko den, Nyiak, eh. Danga dek bini, ko pasan dari abak gua. Tananglah bini, basanang-sanang sajolah di bini. Nan jatah bini ado dari mak gua. Tapi jan lupo, jatah mak gua dari bini. Jatah dari mak gua tantu sajo. Oi, dari abak jan lupo pulo. Pado tabukak, oi, tu carito. Usahlah abak kini ko lupo. Jikok tabukak, oi, abak cando carito. Dijati Dari Bang Matari, kawan ndak rancak suaro bini, kato lah tinggal kan? Iyo. Lah lamo nak mandanga kukuak cumel. Sabalun cimel kate pasan dari Bang Erik, kabake Bang Erik, tulang kan kunjuang dari Mak Gua. Walaupun ndak ado Yanti Sudiki nan balendang di ateh pentas kini ko, andak rancak duduak di balakang dek Bang Erik, di muko sajolah. Amir. Lupo, lupo. Baliau belum dari udah stanabet yang lagu dipapanjang. Stanabet bugor samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak di sisi, ndak di gua bateh, dapek salam dari Dua Stanabet. Betul lo, bosi bintang lapangan dia sama datang sama merapek ke dalam dia, Om. Dari Abang Erik, 50.000, lagu dipapanjang, salamaik baguras maus untuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak dibak disisihkan, ndak digubah bateh, dan jo salamaik manuju hidup baru untuk kedua mempelai, semoga menjadi keluarga samawa. Dari Tulang alias Bang Erik kan Gojo. Lanjut. Sudah langsung. Dari kawan Bang Matari kan Gojo, spesial lagu dipapanjang budi, pasan kabake Imar nan duduak di balakang, I love you sayang. Oh. Dari Idam, love you too. Lah bapukuak Imar mancet den Mantari, tolong kecek-an ka Mantari obuak pirang tu, jan kancang-kancang lah ka muko. Pasan dari Bang Tari kabake Imar, kalau takantuak Imar, pulang sajolah lalok dulu sayang. Sabanta dek abang pulang sayang, yo. Pasan dari Bang Tari. Kadang payah sadang balagu. Yo, ko dari Mak Bais, sarombongan lagu dipapanjang sakali lai, salamaik baguras maus untuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak dibak disisihkan, ndak digubah bateh. Tentunya spesial untuk Pabayan Singgo Danau, Bose kan Gojo. Ka muko ge lah sakali-sakali Bose. Kebetulan dek ado urang Singkarak nan iko di siko, ndak lapeh bana panarikan malam kini ko, yo. Nan kaduo ko dari Bang Dipa pasan kabake Imar, ka muko lah duduak Imar, duduak dakek Bang Dipa, kito lawan Mantari ko ai. Dari Bang Dipa, Bang Jibun sarombongan di balakang, opini, kalau seo tabiang lima ka dapek malam ko, Taliban duduak di balakang dia. Duduak Bang Dipa, oi di nan arek, oi dek botol indak limo-limo. Jikoknyo kini Bang Dipa indak dapek, mungkin lah pulang beko hadiah siangannyo. Jikoknyo kini, oi indak dapek, Baitu pulo ko dari Tabu Barayie, jo manumpang lewat, jo lagu niko Lontong Sate ka niko juo, katilah urang Singkarak baliak alias urang Solok ka niko juo. Salamaik baguru samaut suntuak ka bakeh amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisiakan, ndak biko babante, dalam lingkuang salam Tabu Barayie. Dangakan bana dek Tabu Barayie, ndak siko danau oi lai tibo. Kok ka lai rancak lai kini, usah dinanti oi lamo-lamo, usah dinanti oi lamo-lamo. Panjaroh sabarataan, barikuik ko dari Bapak tadi sarumbang lagu dipapanjang, cuma saketek pasan ka bakeh Uda Tabu Barayie, samo awaknyo Uda Tabu Barayie, tibo di Pak Mantari Barayie pulo bae. Dari Mak Gun, cuma saketek pasan ka bakeh Imar, kalau duduak Imar ka muko, a ciek syaratnyo Imar, pasan dari Mak Gun. Partamo, jan baok kayu, nan kaduo, jan baok anak. Bye-bye. Mandanga suaro tukang ajiak tu kan tagoyak tu, jadi Dari Mak Bai sarato Mak Pepe samo di agak sarbong dagu di pamanjang, mandanga suaro adiak sabanta kuah nan di tangah, nan cipek ka niko juo, tolong jadikan bana malam kini ko sia namo di ma tingga. Pasan dari Uda Mu, Uda Abbas. Itu dia. Mana sana? Lontong sate, lontong sate, sate sawi lontong. Lontong sate, lontong sate, lontong. Dari Mak Bai Pol PP sarombongan, salam alamaik malam Mak Bai ka dunia Jurumudi. Kalau nan iko lah cucu ko, ai kuah baju putiah kuah. Ya, adiak nan iko kuah. Dari kawan tadi cuma pasan ka bakeh Mak Bai, kalau nan baju putiah ko Mak Bai, taba sabuik karambia ko Mak Bai, dek ka talok di Mak Bai ko yo. Ndak jaleh bana di Mak Bai pasan dari Singo Danau, Uda Askari Gojok, iko nan asli ira karambia tu, iko nan ira karambia tu ayo. Tolong jalehkan bana di nan baju putiah, wah, ndak jaleh pulo di Mak Bai. Baa kini ko nan baju putiah, kok iyo ira andaleh, kok karambia lah ka namonyo, antah balaki ado.